O'n i'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gael beirniadu y gystadleuaeth ffotograffiaeth uwchradd ar gyfer Eisteddfod Caerdydd. Mae yn biti bod na ddim mwy wedi cystadlu, ond dydy hynny ddim i gymryd unrhyw beth i ffwrdd oddi wrth y sawl sydd wedi ennill y gystadleuaeth, oherwydd mae'r ddelwedd yma yn un hynod dda. Ac dwi'n falch iawn o gael cyhoeddi mai yr enillydd ydy Sioned Mair Thomas. Llongyfarchiadau mawr i ti, Sioned. Dyma lun clyfar iawn yn y modd mae wedi cael ei osod gyda'r haul fan'na wedi cael ei leoli yn union lle sy'n ni'n disgwyl gweld y blodyn. Da ni'n gallu gweld bob manylun fan'na drwy'r silhouette sydd wedi creu naill ai ar machlud neu pan oedd yr haul yn gwawrio. Llun arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn i ti am anfon y llun ato ni a phob lwc i ti wrth ddatblygu dy sgiliau ffotograffiaeth ymhellach. Llongyfarchiadau.